All right, my people, very quick one. I just say make I address this issue, mostly for our people wey dey diaspora, our people wey dey America, Atlanta, you know, Maryland, you know. I just say make I talk this issue very fast, you understand? Normally, I no dey do this thing. I don't come social media, come talk, you know, because I know say, you know, but e just dey. I just say make I reason am, you understand? You know, I don't know wetin our people dey gain in bringing someone down, you understand? I go use Pidgin so that e go be say na we, you understand? So I no dey understand why our people, you know, to bring person down, they always dey happy. That's why when you come this abroad, you go see say other community dey progress more. You see the Chinese people, they get Chinatown, the Indians, they handle, you know, other things. But our Nigerian person, to even help you, they go even, like, they tell you, you wey even dey try. By now sef, even we suppose don even get our own Niger airline or Niger town. You understand? Our own Niger airline wey suppose dey even carry people from, even though na Atlanta to this thing. But you wan try do am, they go say, ah, you wan show yourself, who you think say you be, this, that. You know, even when you first come, we suppose get community wey fit dey help, dey assist people, dey pass through their immigration, their paper stuff, and the rest. You understand? But right now, they go wan bring you down. Now, concerning my madam, I just want to touch some few issues. Look, see my madam issue. You understand? Since last year, I think it's up to 6, 7 months now. She don dey go on social media, dey talk, you know. Most of una go don see her. Wey make me never even put mouth for the matter. You understand? Na so they go carry my wife matter talk. Now, they dey go reach out to her, they tell her things. You understand? Now, our Nigerians, people like Ache, people like Marcus, why una dey, I go call una name, yes, because it's becoming too much. Now, you dey go tell my wife say I dey sleep around. If any girl wey feel say I don sleep with her, make him come out. You understand? For this America, me wey dey very focused as I come dey do my thing. You understand? Now you go tell my wife say make him deport me. Meanwhile, you as a woman, you as Marcus, una dey, you dey sleep with people wife. You dey do illegal job. Nobody and everybody concern, nothing concern. So wetin concern you and my matter? You understand? People like Uzo them, Smarter Man them. Una go dey talk, gba, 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 make they deport me. How? Man, before, I don't know whether una know this thing, oh. My wife come Nigeria, stayed for one full year. Yeah, Black America, security, food, everything, every houseboy, everything dey. It is easy to keep American lady for Nigeria for one fucking year. One fucking year, she dey America. Una no see that one. I don take her go London. I don carry her go Canada. Travel places before even pandemic start. Now, even when I come here, una dey try tell her say, oh, make him do, make him deport me. Na so they dey deport. I don travel almost all over the world, even before I come America. You understand? I get clean record now. I no dey thief for years since I come at the hustle. So why they want to deport me? Husband and wife, they get issue. But for you guys, keep on telling things. If that is as una dey tell her the inbox her, she no dey show me everything. Na American lady, na they no dey lie. She go show you, na tell you everything. You understand? So I don't see wetin una dey get. So somebody go tell her say make they deport me. Say make tell her make they deport me. So I'll go sell bread for Nigeria. I no disrespect to people wey dey sell bread, but me sell bread. Even when she come Nigeria, was I selling bread? I no dey do comedy. Go ask my story. I don do am tire. So I no dey that stupid. I no dey that stupid. Before I came to this country, as I dey come this country, I carry my green card, enter this country. So go and ask if you no know. Go and ask. I know most of una don marry, keep wife for Nigeria, keep wife here, come here, come marry because of papers, you know. But I didn't do that. Nobody go tell you say, oh, I marry, I keep for this thing or one thing, one thing. But you guys, na still dey kill us. They bring us out. That na matter wey I wan even trash that. And all of una wey talk, make una ready to come court o, because the matter go go court. Then all of una go now come talk, come prove, carry una evidence. Even una sabi talk. Everybody, that's why I like America. America, they get evidence. Make everybody come talk. Okay, I do show. Na last show. Now go calculate am. You think say to do show na my mind. You know how much I involved for the show? Show I did. I brought a Nigerian comedian from Nigeria. I paid $10,000. I paid for business class. The person stayed for one full month for America. You understand? You no even post, even promote the show. I paid for somebody from Kenya. You understand? I paid. We get agreement. Those ones they pay because they were adding value to my show. Now you do the calculation. I did eight cities. I paid, not each hall cost me nothing less than $5,000. Some hall cost $10,000. Wey dey use to go and calculate everything. Use your church money. I spent more than 120 for that show. You understand? Dollars o, no be naira. I spent it. I did billboard. I did billboard for Times Square. I put my advert for the top radio for Atlanta. You understand? I bought a tour bus. So you calculate am. Yeah, show hook. I borrowed 20,000 from somebody, friend, Drake Oded. Na him be the talk wey be say, oh, Patrick dey work. No. Yeah, we discuss. I'm paying the money. No be say na anything. It's not a big thing. No be shame thing to say yes. You are doing business. You hook. You tell somebody, say, okay, borrow me money, 20,000. Go and ask. Nobody gave me money to do that show. Everything came out of pocket. Out of pocket. Go and ask. Nobody go say, oh, Patrick, hey, I sponsor you, I do this. No fucking person go talk am. I did everything. I carry people wey work for me for the show. From I harbor more than 10 people for 1 month. Was paying hotel, was paying bills, was feeding. Go and calculate it. Una think say e dey easy? Now somebody say, oh, the day in my Atlanta show, 400 fish. Over 10 people did that. Over eight, I mean, how many people did that kitchen? 400 fish went bad. That is $20,000, and nobody is saying anything about that. Nobody talk anything about that. You understand? Everybody dey say, oh, their money, their money. If I dey hold you, if you add value to my show, come out, tell me it's okay, you dey hold me. Let me see what is your agreement, wetin we get for the show. Yeah, you no go come tell me say, come by the side, oh, bros, I wan work with you, I wan do this, so no, just see as e go. Then show, you no bring any value, money, I'll come bring money from another side, come dey pay you. No, it doesn't work like that. Nah, I no be, I be Igbo man, I dey do business. We are all into this business matter, you understand? So if you are coming, you need to share the risk. You understand? Na so a lady wey dey work with me, you understand? He come back, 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 back as we dey. He say, oh, e no work again. Even as he say e no work again, he come dey accuse me say I be gay. Now, make una just look me, me gay with my big belle. Say I be gay. Say any small thing, I'll go on social media and I will embarrass you. Let me tell you something, no disrespect o. Tiwa Savage wey dey go blackmail. Today, Tiwa Savage is loved by everybody. With my big belle, imagine say now, I just dey, I come call person. I call you, say, hello, hello, baby. Ah, e no be slap, you go slap me. You understand? So our people just feel say, oh, make we run person down, you know, make we do this. They feel say, oh, it's cool. See, my sister, make I tell you, or my brother, whichever anybody, make I tell you something. I no get shame o. For me to come America, come sell fish, I be like person wey get shame? Check am out now, celebrity. I dey sell fish, yeah, fish for America. No difference between me and all these market women for Ilaje. Na the same thing we be now. So you think say, oh, you can't. Ah, yes, na 1, 2 days, you don go. Now bring evidence. You understand? And now my fish, all of una wey dey that day of that fish. Now come court o, everybody is coming to court. And that's why I like America. So when you dey accuse person of something, make sure you have evidence to back it up. No be say you come because say, oh, na celebrity, make we no talk, make we no talk. Oh, you don't have, you know, I no fit even talk for your matter, but I'm just clearing the waves. I dey tell people, say that, you know, nothing. I no get shame. Shame no dey. If I be selfish, my brother, shame don finish. So anything wey you, when my woman talk the whole thing wey him talk, I answer her, I be like person wey get shame. You understand? So e no shock me, my brother. Don't blackmail people. When I should give me, make I put you for my business. Na so business easy? Na so they open come business wey I don dey run for how many years? You just come. I should give you business. I should give you business. I should give you. No, my brother, e no dey work like that. Now if e easy, you think say you go need me? You been in America before I come. You understand? If e easy, if you don open your company, dey run your things now. You understand? So if you feel say, oh, come out, no come dey go by the corner, dey talk, una dey talk, I dey owe you, if I dey owe you, come out. Come out. Because only me first. My people, make we dey try support ourselves. All this nonsense talk is a celebrity. You go, I will go to social media, this, that, for where? Na today. You get why?